Merhaba sevgili izleyenler, Bandırma Gazeteciler Cemiyeti'nin düzenlediği Cemiyet Günleri kapsamında toplantılarımıza devam ediyoruz. Bandırma'nın siyasi kimliklerini, bürokratlarını, spor, sanat dünyasının isimleri cemiyetimizde ağırlamaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Bandırma Orman İşletme Müdürü Sayın Taner Nişancı. Müdürüm hoş geldiniz. Çok teşekkürler davetimizi kabul ettiğiniz için. Yoğun çalışma programınız dahilinde biliyoruz. Kısaca kendinizden bahsedip bu görevde kaç yıldır bulunuyorsunuz? Bunları öğrenebilir miyiz? Taner Nişancı, 11.4.1973 Balıkesir Sındırlı doğumluyum. Meslekte 23. yılım. Bundan önce Bigadiç Orman İşletme Müdürü Yardımcısı görevini yapıyordum. Bir yıldan beri, yani bugün itibariyle tam bir yıl oldu. Bandırma Orman İşletme Müdürlüğü görevini yapıyorum. Ayrıca ben de bu nazik davetinizden dolayı teşekkür ediyorum. En azından kurulumuzun yapmış olduğu faaliyetlerle ilgili size bilgilendirmek, kamuoyunu bilgilendirmek, kamuoyunda yanlış algı olarak bilinen bazı yanlışları düzeltme fırsatını bize verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Görevimiz. Çok sağ olun. Sizin müdürlüğünüze bağlı sorumluluk sahasının sınırlarından bahseder misiniz? Evet, Bandırma Orman İşletme Müdürlüğü, Balıkesir Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı. Susurluk, Manyas, Gönen, Erdek ve Marmara adalarıyla birlikte Bandırma merkezini de kapsayan 366.000 hektarlık bir alan içerisinde faaliyet gösteren işletme müdürlüğü. Bu işletme müdürlüğünün içerisinde Suluk'ta Karşıyaka ve Suluk Orman İşletme Şeklileri var. Manyas'ta Manyas Orman İşletme Şekli. Gönen'de Aladağ, Sarıköy ve Gönen İşletme Şekli. Erdek'te de Erdek ve Marmara Orman İşletme Şekli olmak üzere. Bandırma merkezde de Bandırma Merkez İşletme Şekli olmak üzere işletme şekilleri kanalıyla orman faaliyetleri yürütmekte. Bunun akabinde bir de ağaçlandırma şeklimiz bulunmakta. Bandırma Orman İşletme Müdürlüğü yaklaşık 129.000 hektarlık bir orman alanına, yani Bandırma İşletme Müdürlüğü'nün sınırlar içerisinde %35'lik bir alan ormanlarla kaplı. Bunun 88.000 hektarı verimli orman dediğimiz, yani üretim yapılan ahşap, kağıt, mobilya ve diğer yan sektörlerinin ham madde kaynağını sağlayan ormanlardan oluşmakta. Bunun 41.000 hektarı da bozuk ormanlardan oluşmakta. Yani bozuk orman dediğimiz zaman şöyle anlaşılır. Üzerindeki ağaç varlığı gelişimi düzgün olmayan açıklık araziler veya istenmeyen killerden oluşan bozuk orman arazileri. Kaç personeliniz var? Bizim Bandırma Orman İşletme Müdürlüğü ilçelerle beraber, yani şefliklerimizle beraber 132 tane personelimiz mevcut. Bunun 72 adedi mevsimlik ve kadrolu işçi dediğimiz, genelde kamuoyunun yangın işçisi diye bildiği personel oluşmakta. Diğer personelimiz de memur, devlet memuru. Yangın işçisi demişken tüm tehlikeli sezonunda geride bıraktık. Evet, orman yangınlarının tehlikeli sezonunu. Evet. Nasıl geçti bu tehlikeli sezon? Bölgemizde orman yangını. Bu sene orman yangınımız bize göre az, yani yok diyecek kadar az. Bir Erdek işletme şeklinde Kurban Bayramı'nın 1. günü, bir de Suluk Karşıyaka Orman İşletme şeklimizde o Suluk çayının kenarında bir yangınımız oldu. Yani büyük diyebileceğimiz yangın ama çok büyük bir rakam değil tabii. 20 hektarlık bir alanda bunlar. Erdek'tekiler hayatiyetini devam ettiriyor, yanan ağaçlar. Ama Karşıyaka'daki tekrar gençleştiriyoruz. Bir yangınlık açısından iyi geçti, sezonumuz iyiydi. Vatandaşlarımız duyarlıydı. Kaç gözetleme kulesi var? Bizim sorumluluk sahnesi. Şimdi Bandırma Orman İşletme Müdürlüğü'nde Erdek'te 1 adet gözetleme kulemiz var, Gönen'de 2 adet gözetleme kulemiz var, Susurluk'ta 1 adet, Bandırma Merkezi'nde de Karadağ'da 1 adet. Yeterli mi bunlar yoksa Yeterli. Bizim ormanlarımız genelde yapraklı orman olduğu için, yani yapraklı işte kayın veya işte meşe veya ıhlamur ormanlarından teşekkül ettiği için yangın konusunda ibreli ormanlar, yani Kızılçam, Karaçam, Sahilçam, Karaçam, Kızılçam ve diğer Fıstıkçam gibi ormanlara göre yangın tehlikesi biraz daha az olduğu için bu kuleler bize yetiyor. Gördüğü noktalarda zaten
Yangına hassas yerler görüyor birilerimiz. Ama işte işçi konusunda biraz sıkıntımız oluyor. Var yani. Sadece bizde değil, Türkiye'nin bütün işletmelerinde var. İnşallah kadro meselesiyle ilgili gelişmeleri burada onlara kadro verilirse geçiciler, biz de bir nebze rahatlamış oluruz diye düşünüyoruz. Şu an gündemimizde olan çalışmalar neler? Şu an ne yapıyor Bandırma Orman? Şu anda Bandırma Orman İşletme Müdürlüğü bir yılın artık sonuna geldi. Bilançoyu çıkarmaya çalışıyor. İşte 2017'de biz ne yaptık? Ormancılığımız neredeydi? Nereye getirdik? Sene sonu kapanışlarını hazırlıyor. Bunlar İşte, belli mi yoksa hala hazır? Tabii şu anda artık biz işin şeyindeyiz. Ne derler? Yemeği hazırladık. Sunduk. Ücretini alma noktasındayız. Sene sonu itibariyle onu kapattığımız zaman Bandırma Orman İşletme Müdürlüğü olarak geçen yıl 4 trilyon 669 bin TL'lik bir kâr atlatmıştık. İnşallah şu andaki öngörümüze göre 6,5 ile 7 trilyon arası bir kâr. Yani gelirimizi geçen yıla göre %52 arttırdık. Giderimiz de geçen yıla göre %22 azalttık. Yani bu nasıl oldu? Dikili ağaç satışına öncelik verdik. Normalde bizim üretimlerimiz daha önceki yıllarda Orman Köy Kalkındırma Kooperatifleri vasıtasıyla orman köylüsüne yaptırılırdı. Bunun karşılığında bir üretim gideri öderdik. Şimdi dikili satıyoruz, damgayı yapıyoruz. Damga karşısında verim yüzdesini belirliyoruz, bir fiyat ortaya çıkıyor. O fiyat karşılığında ihale ediyoruz. İhaleyi alan firma üretimi gerçekleştiriyor. Bu da üretim maliyetlerini düşürdüğü için giderimiz azalıyor. Giderimiz azaldığı için de karımız artmış oluyor. Yani verimli bir çalışma yapmış oluyoruz. Geçen yıllar, bu yılki arası var bu. Bunun haricinde ağaçlandırma çalışmalarımız var. İşte bir bal ormanı yani tesis ettik. Evet, sorularımız arasında var. Evet. Bu bal ormanı ile ilgili. Onun toprak işlemesini yaptık. İşte şimdi nerede tam? Topağaç Köyü var Marmara Adası'nda. Bunun toprak işlemesini yaptık. Diken tel ihalesini çevirdik. Şimdi dikimi yapacağız. İşte yağmurlar bekliyorduk. Yağmurlar başladı. Şimdi artık parça parça. Çünkü bizim bu sene Topağaç dahil olmak üzere 447 hektar yani 4470 dönümlük arazide dikim çalışmamız var. Bunun yanında daha önceki dikmiş olduğumuz fidanların bakımları var. Yani yaklaşık 1780 hektar yani 17.800 hektar sahanın bakımı var. Bunları gerçekleştirdik. Toprak işlemlerimizi yaptık. Şu an dikim faaliyetlerine başladık. İnşallah sene sonu itibariyle havadan mani olmazsa 31 Aralık itibariyle bitireceğiz. Yani bu vejetasyon mevsimi bittiği için biliyorsunuz Kasım ile Mart ayında vejetasyon mevsimi biter. Yani ağaçlar yapraklarını dökerler, suyu dallarından toprağa indirirler, yani köklerine indirirler. Bu aşamada dikim faaliyetlerimizi gerçekleştireceğiz. Marmara'ya ne kadar ağaç? 66,7 hektar bir sahamız. Orada biz mevcut biliyorsunuz oranın büyük görüntüsü var. Oraya destekleyici işte arı otuydu, efendim defneydi, değişik türlerle, yapraklı türlerle besliyoruz. Yani normalde zaten orası doğal bir bal ormanı. Bu şu andaki çalışmalarımız. Peki kalitesi nasıl olacak bal ormanının? Bal ormanının kalitesi derken balın kalitesini söylüyoruz. Yani balın kalitesi biliyorsun Marmara Adası'ndaki arıların değişik bir özelliği olduğu söyleniyor bize. Bu Uludağ Üniversitesi'nden gelen hocaların araştırma neticelerinde de oranın balının Azert balına denk olduğu, eşit olduğu söyleniyor. Yani bu desteklenen bitki türleri de oradaki aroma, yani bir balın kalitesini nereden anlarsınız? Ağzınıza aldığınızda eğer size güzel bir raiha veriyorsa o bal kalitelidir. Şimdi kestane balı var, acıdır. Ama çiçek balı yediğiniz zaman o doğadaki çiçeklerin rayasını, kokusunu hissedersiniz. Evet, Kızılçam'ın olduğu yerlerde çam balı vardır, onun tadı farklıdır. Ama çiçek balındaki özellik daha farklıdır. Oradaki bal çiçek balı olacağı için çok daha kaliteli ve güzel olur. Tabii bal üreten arkadaşlar şerbet yedirip arayı kandırmıyorlarsa. Bu çalışmalarınız bal fiyatlarına etki edecek mi Müdür Bey? Ya bizim amacımız şöyle, yani bal fiyatlarına etki eder mi etmez mi bilmiyorum ama ülkemiz, özellikle Bandırma için söyleyelim bunu. Bandırma kendini, yani bu yarımada söyleyelim, Kapıdağ Yarımadası ve Marmara Adası'nın doğal olarak, ekolojik zenginlik olarak dünyada sayılı yerlerden bir tanesi. Hal böyle olduğu zaman bunun çok verimli kullanılamadığını düşünüyoruz. Biz
Burada bize gelen talepleri değerlendiriyoruz. Yani arıcılar diyorlar ki bize işte arı ekin, işte bal ormanı oluşturun. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Yoksa Orman Bakanlığı'nın veya Orman Bakanlığı'na bağlı bizim teşkilatlarımızın görevi arıcıların bal üretmesini sağlamak değil. Biz sadece yan şeyiz, destekçiyiz. Bu işin asıl kaynağının ülkemizdeki üniversitelerde ziraat fakültelerinin ve Tarım Bakanlığı'nın olması gerekiyor. Yani bazı meseleler biz değerlendirirken böyle değerlendirmek zorundayız. Biz sadece destekçiyiz. Çünkü bizim faaliyetlerimizin arasında biliyorsunuz orman köylüsüne ceviz, hünnap, badem dikimi yaparsa kendi arazisine %65 hibe veriyoruz. Bakın çok önemli bir rakam. Yani 100.000 liralık bir yatırım yaptığınızda 65.000 lirasını karşılıksız hibe ediyoruz. Orman Bakanlığı'nın yeni bir projesi bu. Şimdi çok önemli bir rakam. Fakat bu bizim kontrolümüzde olması gereken bir şey değil. Bunu Tarım Bakanlığı'nın kabullenmesi lazım. Sadece bal ormanı, ceviz, badem gibi türler için söylemiyorum ben bunu. Genel itibariyle söylüyorum. Sadece destek oluyoruz. Yani Orköy'ümüz var bizim. Orman köylerini kalkındırmayla ilgili bir şubemiz var. İnek veriyoruz. %25 hibe desteğiyle. Yani 20.000 liralık kredi kullandırıyorsak bunun %25'ini hibe ediyoruz ona. 5.000 lirasını almıyoruz. 15.000 lira ödüyoruz yani. Bunu da 2 yıl ödemesiz, 3. yıl ödemeye başlıyoruz. Yani ve başarılı olan bir projedir bizim projelerimiz. Bandırma'nın birçok, yani Bandırma işletmesinin Gönen, Susurlu, Manyas birçok işletmeler şeklimizde bu uygulamayı köylerde yaptık ve başarılı olduğunu da gördük. Hibe nasıl ilgi var? Yani %1, Şimdi hibelere şöyle bir ilgi var. Vatandaşımız bilmediği için pek ilgi göstermiyoruz. Ama duyan vatandaşlarımız tabii ki bunun duyurusunu sizin bir gününüz mü yapıyor? biz yapıyoruz. Bizi ilgilenmek için biz yapıyoruz bunu. Yani her yıl. Şimdi mesela Gönen'de Allah nasip ederse Kaymakam Bey'le görüştükten sonra bir orada köylü bilgilenme toplantısı yapacağız biz. Bu ceviz hibesi, badem hibesiyle ilgili orada bilgilenmemiz olacak. Susurluk'ta olacak, Manyas'ta olacak. Bandırma'da yapmayı düşünüyoruz. Yani böyle bir şeyimiz olacak. Kapıdağ'dan bahsettiniz. Kapıdağ'ın coğrafyası gerçekten muazzam bir yer ama geçtiğimiz günlerde bizim gazeteci arkadaşlarımızdan da haber yapanlar oldu. İşte burada köylerin bilinçsiz su kaynaklarının kullanılması gibi bir durumdan söz ediyor oraya giden doğa yürüyüşçüleri veya işte kaçak kesimler, kaçak avcılık gibi bazı şikayetler geliyor. Sizin bunlarla ilgili özel yani şimdi şöyle olacak mı? Avcılıkla geliyorsunuz, kara avcılar kanun var yani kara avcılıkla ilgili kanunumuz var. Ama onun haricinde bu avcılıkla ilgili meseleler Milli Parklar Şube Müdürlüğü bakıyor. Onlar zaten denetimlerini yapıyorlar. Kaçak avcılıkta kolay kolay olacak bir iş değil. Zaten yakalandığı zaman cezası çok ağır, silahlarla el konuluyor. Orada domuzla ilgili bir sürekli avcılık yapılıyor. Çünkü domuz varlığı oldukça fazla orada bildiğim kadarıyla. Ürünlerin mahsullerine zarar verdiği için avcıların gittiğini biliyorum. Onun haricinde kaçak kesim yapılırsa, yakalarsak cezası belli. Mahkemeye veriyoruz. Mahkeme cezasını kesiyor. Ne kadar cezası şu anda? Yani öyle bir şey verme şeyim yok. Yani mahkeme şimdi seni çağırıyor, zabıt tutuyorsun diyelim ki sen izinsiz olarak bir orman ağacını kestin. Bizim arkadaşlarımız yakaladılar. Kaç ağaç kestin? 10 ağaç, 5 ağaç, 3 ağaç neyse. Mahkemeye intikal ettiriyorsun. Bir tanesi işte ağaçlandırma bedeli alıyoruz. Yani o ağaçlar kaç dönüm veya kaç hektar veya kaç metrekare alanda bir tazminat çıkartıyoruz. Şu anda 1 hektar orman arazisini ağaçlandırmanın bedeli 17.140 lira. Bunun üzerinden çarpılarak bir tazminat çıkartıyoruz. Ondan sonra mahkemeye gidiyoruz. Mahkeme bakıyor senin iyi haline, daha önce suç işlemiş mi, işlememiş mi, yapmış mı, yapmamış mı? Seni beraat ettirmek için her türlü elinden gelen gayreti gösteriyor. O yüzden savcı değiliz, hakim değiliz. Ne ceza verir bir şey diyemem ama tabii cezalar ağır. Yani bu ağır yani. Fidan yetiştiriciliğinde Ozan'ın sorduğu çok önemli. Evet. Orada fidan yetiştiricileri doğal kaynak suları kullanıyorlarmış. Bu da doğal kaynakların bitme tehlikesini var. Tabii ki bu sadece Kapıdağ Yarımadası'na has bir şey değil. Yani eğer biz bunu ciddi manada konuşacaksak bu ülkemizin meselesi. Bugün sizler yaşça bizden büyük olanlar daha iyi bilir. Bandırma Ovası'nda belki 20 yıl önce 7 metreden su çıkıyordu. Değil mi? Evet. Şu anda 30 metre, 40 metre, 50 metre sondaj bulduğu halde su çıkaramayan insanlar var. Bizim halkımızın bilinçsizliği
Şimdi devletimiz bununla ilgili artık biliyorsunuz yeni düzenleme getirdi. Su kullanım belgesi olmadan kesinlikle sondaj vuramıyor. İzin vermiyor yani devlet su işleri. Bu işler devlet su işlerinin kontrolünde. Biz bile vermiyoruz. Devlet su işlerinden su izin belgesi getirmeyen kişiye biz kesinlikle orman arazisinden yapmak istediği faaliyetle ilgili izin vermiyoruz. Kanunlarımız var. Fakat kanunlarımızın uygulama noktasında sıkıntılar var. Yani bizim kanunlarımızın yaptırım gücü zayıf. Bu nedenle bizim buradaki hani, olan hadiseyle ilgili yapabileceğimiz bir şey yok. Bu tabii ki oradaki vatandaşımızın bilinçli olmasıyla olacak. Çünkü oradaki suyu bilinçsiz kullandığı müddetçe kendi su kaynaklarına zarar vermiş olacak ve oluyor zaten. Ama yani Kapıdağ Yarımadası'nda doğanın ve işte iklimin klimatolojik yapısından dolayı orada su sorunu asla olmaz. Çünkü sürekli yağış alan bir yer. Yani Ağustos ayında zirvelerde yağış oldu. Yani bilmiyorum gitmemiz mi. O açıdan bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ama su meselesi ülkemizin önemli bir meselesi. Bu fertlerin bilinçlenmesiyle, bu işi yapan kişilerin bilinçlenmesiyle olacak hadise. Devlet kanun çıkartır, yasak koyar. Sen uymak zorundasın. Ben örneğini veriyorum. Avrupa'ya giden Türk vatandaşı Avrupa'da kanunlara niye riayet ediyor? Aynı kanunlar Türkiye'de de var. Türkiye'de riayet etmiyor. Neden etmiyor? Yeterli ceza. Çünkü ceza da var. Yeterli ceza var. Yani işte sıkıntı burada. Biz fert olarak orada yaptığımız davranışı burada da yapmaya başlarsak işte o zaman sorun kalmayacak. Her şeyi devletten beklememek gerekiyor. Bizde böyle bir yanlış var. Gelsin devlet baksın, gelsin Orman İşletme Müdürlüğü işte korumayı yapsın. Bu anlayıştan kurtulmamız gerekiyor. Yani neme lazımcı olmamak lazım. Hani bununla ilgili meşhur bir söz vardır. Ya bir mesel vardır. Kanuni Sultan Süleyman demiş ki büyük bir devlet kurduk. Hazine dolu, altınlarla dolu. Bu devlet ne zaman yıkılır? Veya Yavuz Sultan Selim de olabilir. Yanlış söylemiyorum. Sonra derler ki yani bilgiyi yanlış verdi filan. Yani padişahlardan birisi diyelim daha doğrusu. İşte ulemaya sormuşlar, hatta hocası varmış. Büyük ihtimal Kanuni Sultan Süleyman olması lazım. Yahya Efendi'ye yazmış. Demiş benim devletim demiş bu kadar güçlü oldu, işte 3 tane toprakları var, ne zaman yıkılır? Cevap yazmış. Neme lazım. Mektubun cevabı gelince bakmış, neme lazım demiş. Sinirlenmiş, şiddetlenmiş, ya demiş. Biz hocamıza mektup yazdık, o bize neme lazım diyor. Böyle cevap mı olur? Bir daha yazmış aynı şekilde. Bir daha cevabı aynı şekilde neme lazım diye göndermiş. Artık hiddetlenmiş. Biliyorsunuz Yahya Efendi aynı zamanda Kanuni Sultan Süleyman'ın da süt kardeşi. Gitmiş huzuruna demiş ki kardeşlik. Ya demiş ben sana demiş benim devletime bir şey olur mu, yıkılır mı, yıkılmaz mı diye bir mektup yazdım. Sen bana neme lazım diyorsun demiş. Ben de dalga mı geçiyorsun sen demiş. Yok demiş. Senin devletindeki insanlar devletin meseleleri, milletin meseleleri neme lazım demeye başlarlarsa o zaman yıkılır demiş. Yani biz fert olarak neme lazım demeyeceğiz. Yani işletme müdürü olarak ben ya önemli değil demeyeceğim, neme lazım demeyeceğim, memurum öyle demeyecek, siz gazeteci olarak. Ama tabii bu yapıcı olacak, yıkıcı değil. Yapmak çok zordur, yıkmak çok basittir. Bir binayı 6 ayda yaparsın ama getirirsin, dinamik koyarsın, ateşlersin. 1 saat değil, 15 dakika yıkarsın. Yıkmak çok basittir. Evet. Bizim Türkiye'deki sıkıntı bu. Müdürüm şuraya bir meselelerimizin bakış açımız biraz farklı. Bu fidan desteklemesinden bahsettiniz. Fidan desteklemesi, evet. Yani köylü aldığı zaman bu desteklemeyi veya fidanları hangi alanlara dikecek? Orman alanı mı ki şahıs alanı mı? Kendi tapulu arazisine. Tapulu arazisine. Kendi tapulu arazisine. Orman köylüsü ise, bak buradan evet. Sizin aralarınızda izleyenlerimize veya işte bizi röportajımızı okuyanlar olursa, kendi tapulu arazisi ise ve orman köylüsü ise %65 hibe. Ceviz, badem, işte zeytin, böyle gelir getirici türlere. Kendi arazisi olmak kaydıyla orman köylüsü değil ama işte Bandırma'nın Yeşilçomu köyü, örnek vereyim, Kuş Cenneti köyü, bunlar orman köyü değil. Buradaki vatandaşa da %25 hibe veriyoruz. Yani örnek verelim, diyelim ki 20.000 liralık bir masraf yaptıysa, orman köylüsü ise kendi tapulu arazisine 20.000'in %65 kaç lira yapar? 13-14 bin lirasını hibe ediyoruz. Hiç almıyoruz. 20.000 lirayı veriyoruz. Ondan geri sadece sen buraya dört dörtlük yap. Biz kontrol yapıyoruz. Yani, geçmişte sanıyorum ormanın tahsis ettiği alanlar da vardı. geçmişte kredi veriyorduk.
15. yılın sonunda Ziraat Bankası'nın o günkü tarımsal kredi faiz oranları neyse onun 7'de 1 oranında verdiğimiz parayı tahsil ediyorduk bir kere de. Şimdi böyle bir şeyimiz yok. Yapmış olduğu harcamanın %65'ini veriyoruz, sadece takip ediyoruz. Diğerine karşı %20-25 orman köylüsü. Orman köylüsü olmayan da %25. 25. Evet. Çok iyi bir rakam, çok güzel bir şey. Çünkü senden bedel almıyor devlet. Yani senin önünü açıyor, teşvik ediyor seni. Bunun kullanılması gerekiyor. Biz anlattığımız yerlerde dönüşler oluyor, müracaatta bulunanlar oluyor. Yapılması gereken bir hadise. Yapılması da iyi bir şey. Çünkü ülkemiz ceviz ithal eden bir ülke. Geçen Bandırma'da cevizle ilgili bir çalıştay da oldu. Güzel bir çalıştaydı. Yani biz bir nebze de olsun Tarım Bakanlığı'nın faaliyetine destek olmuş oluyoruz. Köylü vatandaşımızı da kalkındırmak için çaba sarf etmiş oluyoruz. Şimdi yeni ekim alanları vardı galiba, o biraz açıklığa kavuşmuyor. Nerelere ne ekliyorsunuz? Şimdi Boş. İlhan Köyü'nün üzerinde Kantarlıtaş projemiz var. Oraya fıstık, çamur ve kestane dikiyoruz. İşte akasya. Ne kadar hektarlık? 447 hektar orası. 66.7 hektar Topaç'a bal ormanı yapıyoruz. İşte orada onu zaten söylemiştim. Evet. Gönen Sarıköy şeklinde sahil çamı dikiyoruz. 33 hektarlık bir arazi. Bu sahil çamı diktiğimiz araziler endüstriyel plantasyon diye geçiyor bizde. Evet. Yani endüstrinin kullanmış olduğu ağaçları gelişme muhiti düzgün olan yerlerde ekiyoruz hızlı bir şekilde. 30-40 yılda hasılat elde edebilecek vaziyete getiriyoruz ve kesiyoruz tekrar yapıyoruz. Yani bu odun ham maddesi, işte masanın, laminatın, mobilya malzemesini buradan karşılıyoruz. Genelde baktığımızda sorumluluk alanımız orman bakımından zengin diyebilir miyiz? İşte örneğini verdim, yani Bandırma Orman İşletme Müdürlüğü'nün %35'i ormanlık alanlarla kaplı. Bunun 88.000 hektarı verimli orman. Yani ekolojik tür olarak söyleyelim, endemik tür olarak söyleyelim. Kapıdağ Yarımadası başlı başına bir hazine. Sadece bizi ilgilendiren bir yer değil yani. Burası fitoloji, fitopatoloji, botanik bilimiyle uğraşan üniversitelerin gelmesi, irdelemesi gereken bir yer. Turizm açısından Bandırma Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı Erdek ve Marmara şefliklerinin bulunduğu Kapıdağ Yarımadası bakir alanlardan kullanılması şu anda bence amacına uygun vaziyette değil. Daha iyi master planlar yapılarak. Yani böyle bir alan diğer ülkelerde olsaydı herhalde kesinlikle bunu çok iyi değerlendirirler diye düşünüyorum ben. Değerlendirilmesi gerekiyor. Yani burasının ilgili ilçe kaymakamlıkları vasıtasıyla önünün açılması gerekiyor. Biz ormancılık olarak üzerimize düşeni yapıyoruz, yaptığımıza inanıyoruz. Ama diğer açıdan değerlendirilmesi gereken bir yer. Misya Yürüyüş Yolları Projesi diye bir proje yani var. Yürüyüş Yolları Projesi yapılabilir. Tabii bunlar bizimle beraber yapmak zorundalar. Fakat işte bizim burada koordine olmamız gerekiyor. Onu inşallah Erdek Kaymakamımız, Bandırma Kaymakamımız, Marmara Arası'nın Kaymakamımız bunlar büyük ihtimal yaparlar diye düşünüyorum. Yapılacaktır. Diğer bakanlıklarımız ilgilenirler diye düşünüyorum. Yapılacaktır bunlar. Yani önümüzdeki süreç içerisinde buraların turizmin göz bebeği olacağını düşünüyorum. Yani deniz demek değil sadece turizm. Burası bakir ormanlar açısından, bitki çeşitleri açısından bizim işletme müdürlüğümüzde kayın ormanları var. Kestane ormanları var. Sahil çamı var. Meşe ormanları var. Manyas'a gittiğimizde çok güzel meşe ormanlarıyla karşılaşacaksınız. Gönen'e gittiğimizde hem meşe ormanlarını hem kayın ormanlarını göreceksiniz. Erde Kapıdağ Yarımadası'na gittiğinizde kayın, meşe, ıhlamur, diğer yapraklı türleri göreceksiniz. Bunlar çok büyük zenginliktir. Sahil çamı da var. Bazı yerlerde çok az da olsa kızılçam var ama genel itibariyle yapraklı türlerden oluşuyor bizim ormanlarımız. Yani ormancılık açısından çok güzel bir işletme müdürlüğümüz var. Rakamları trilyon olarak verdiniz. Kâr rakamları. Milyon. Doğru mu değil mi? Milyon yani. Öyle girdi. Öyle girdi, evet. Yani dilimiz hala trilyona alıştığı olduğu için milyon, evet. Geçen yıl 4.669 milyon TL işletme müdürlüğümüz kâr etmişti. Bu sene de 6.5 veya 7 milyon TL beklentimiz var. Yani bizim rakamımız belli ama kendimizi bağlamayalım şimdi. İnşallah bu rakamlara ulaşacağız diye. Topaç kovanlarında balı ne zaman görür?
Şu anda görüyorsunuz zaten Tofaş'ta aralar var, arıcılar. Yok sizin ormanlarınız Bizimkiler tabii biz diktikten sonra 2-3 yıl sonra çiçeklenmeye başlar zaten. Ondan sonra o çiçekler 2-3 yıl sonra Anzer balına şu anda zaten Anzer balı kalitesinde olduğu söyleniyor. Şu anda. şu anda. Tabii. Şu anda İlk o defa Marmara Adası'nın balı, Anzer balı ayarımıza olduğu, bunu Uludağ Üniversitesi'ndeki araştırmacı hocalar yapmışlar, değerlendirmişler. Böyle bir sonuca ulaşmışlar. Çok yani iyi bal olduğu söyleniyor. Adamlar 1 milyona bal satıyor. Müdürlük ve Uludağ Üniversitesi ortaklaşa mı çalışıyor? Yok, onlar kendileri bir çalışma yaptılar. Hı. Uludağ Üniversitesi. Bize de bu çalışmanın sonucunu bildirdiler. O yüzden biz burada bir bal anlamına destek bağlamında bir şey yapalım dedik. Yoksa bizim bir talebimiz olmadı yani. Evet. Hangi orman varlığımızı arttırdık? Verimli orman varlığımızı arttırdık. Biraz önce dedim ya, Bandırma Orman İşletme Müdürlüğü'nün 88 bin hektar verimli ormanı var, 41 bin hektar bozuk orman var dedim. İşte bozuk ormanları biz peyderpey ağaçlandırıyoruz. Verimli hale getiriyoruz. Bu ilke çerçevesinde biz faaliyet yürütüyoruz. Orman Genel Müdürlüğü olarak böyleyiz. Geçen yıl 4 milyar adet fidanı toprakla oluşturduk. Bu yıl yine keza aynı şekilde 4,5 milyar hedefi var. Yani kamuoyunda şöyle bir algı var. Orman alanları işte azaltmıyor. Değil. Orman alanı nedir? Bunu bilmiyoruz önce. Orman alanı nedir? Örnek, Türkiye'de toprak sınıflandırması yapılmış, hazineye ait arazilerimiz var. Değil mi? Sahibi kim? Hazine. Ne ama? Tarla vasfında, boş. Mela vasfında arazilerimiz var. Bir de hazineye ait olup da vasfı orman olan arazilerimiz var. Hazineye ait. Yani Mela'da hazineye ait, hazine arazileri de hazineye ait, ormanlar da hazineye ait. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Milli Emlak Müdürlüğü'ne ait. Tabularında evet, maliye hazinesi var. Sadece vasfı kısmında orman yazar. Orman yazan olan alanlarda kesinlikle yapılaşma yapamazsın. Yansa bir çivi çakamazsın. Ama kamuoyunda öyle bir algı oluşturuyor ki bir yer yandığı zaman vay rant için yapıldı. Ben de diyorum ki öyle bir yer yandığında hemen araştırın. Vasfı nedir? Mera mıdır? Hazine arazisi midir? Gerçekten orman vasfında mıdır? Yani arazinin üzerinde ağaç olması oranın orman olduğu anlamına gelmiyor. Arazinin üzerinde ağaç varsa ormanlık arazi diyebilirsin. Ama vasfı orman ise yani ormana inşaat yapıyor veya yapmıyor diyebilirsin. Bizde şimdi böyle bir algı var. Ağaç gördüğümüz yer işte yandığı zaman hemen buraya bak yapılaştıracaklar. İşte en son örneği Ayvalık. Değil mi? Hem milli park hem de vasfı orman. Hem de insanların gözü önünde olan bir yer. Orayı mümkün değil yapma şansın yok. Kimseye peşkeş çekemezsin. Böyle bir şey yok zaten. Ama kamuoyunda vay burayı otel yapmak için yapamazlar. Böyle bir şey yok. Vasfı önemli. Yani bir arazinin içinde gidelim, mezarlığı var Bandırma değil mi? Bandırma mezarlığında ki ağaçlar var diye oraya orman diyebilir miyiz? Evet, 3 hektar üzerindeyse bir orman oluşmuştur. Orman ama cins olarak oluyor. Vasıf olarak ne? Tapudaki vasfı ne? Mezarlık. Bir de Sosyal Sigortalar Kurumu Hastanesi eski. Diş. Şu an Evet, diş yok. evet. Evet. Oradaki ormanlık alan, ağaç alan çok bakımsız, berbat durumda. Onu geçen Ondan gelen Kaymakam Bey'le söylediler, biz de söyledik. Yani işte bizim sıkıntımız şu, biz orman işletme müdürüyüz ama bu tür yerlere biz müdahale edemiyoruz. Bizim görev alanımızın dışında olduğu için bu tür yerler işte Kamu Hastaneler Birliği, artık herhalde oraya bağlıdır, orası da tahmin ediyorum. Veya ilçedeki hastanelerin yetkili kişiler vasıtasıyla, belediyeler vasıtasıyla değerlendirilebilir. Bizim görev mıntıkamız hani sınırlamayla yapmış oldum ben aslında. Yani orman vasfı olan yerlerle şey bizden. Ben teşekkür ederim. Güzel bir sohbet oldu. Çok yararlı bilgiler edindik. Evet. Hem de güzel bir tesadüf oldu. Bizim birinci yılında 365 Evet. günün hesabına kamuoyuna vermiş oldunuz. Evet. Çok Hep resmi meseleler konuşuyorsunuz. Yani demek siz böyle kamu bürokraside şey var, bir bilgi açlığı var anladığım kadarıyla. Ya, özel hayatın nedir? Hangi takım tutuyorsun? Ben Beşiktaşlıyım mesela. Yani Beşiktaşlı olduğumu söylemek isterim. Fenerbahçeli olduğum için sormuyorum. Yani biz şu anda sizin de gururunuz sayarız herhalde. Değil mi Ahmet Bey? Sağ olun. Şu an hepimiz Beşiktaşlıyız zaten son başarı. Milli meselelerde hepimiz bir olmak zorundayız. Milli meselelerde, içeride ve dışarıda. Ne olursa olsun, boyumuz, rengimiz, fikrimiz ne olursa olsun milli meselelerde biz bir olmak zorundayız. Biz takım da tutsak,
veya diğer meseleler de olsa bir olmak zorundayız. Ne demişler? Birlikten kuvvet doğar. Değil mi? İşinizin, mesleğinizin dışında neydi? Nasıl dinleniyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben aynı zamanda şairim. Şiir kitabım da var, yayınlanmış. Böyle şiirle meşguliyetim var. Ama özel yapalım. Evet, evet. Yani size bir dize okuyayım istersen. Sana bir bilmece, çözebilirsen çöz. Sır saklıyor ocakta tutan köz. İlmek ilmek, hece hece cümle söz. Senin limacında sana çağırır. Bir de öbür okuyayım, kendi şiirim. Adı ne? Anadolu Sevdası isminde 2005 yılında yayınlandı. Ne zaman? 2005 yılında. 2005. Evet. Anadolu Sevdası. Şimdi şiirle ilgileniyorum. Yayınlanması gereken aslında bir iki tane kitap hazırlığım var ama onu inşallah artık ileride biraz daha dingin bir hale geçtiğimde. Yine şiir üzerinde. Tabii şiir üzerine. Emekliliği beklemeyeceksiniz değil mi bu şeyler için? Yani yayınlamak için? fırsat bulmak lazım. Şimdi iş yoğunluğu çok fazla olduğu için biraz fırsata ihtiyacımız var. Yani. Çünkü ondan tekrar elden geçirmek gerekiyor. Yani yazdığımız şeyler 5 yıl önce yazmışım, tekrar okuyorum. Yani bunu keşke böyle yapsan şimdi dediğim oluyor, onu düzeltiyorum. O da uzun bir süreç gerekiyor. Ben biraz halk şiir yazmaya çalışıyorum. Yani, Anadolu'nun Karacaoğlan'a, Emre Hakim Müzembesi ölmedi yani. Benim gibi birçok kuşak doğru. Minvalde şiir yazan arkadaşlarımız var. Tabii şimdi yeni nesil devrik cümlelerden oluşan, işte gri bulutlarda, şemsiye altında seni özledim demek daha basit geliyor. Biz ise normal günlük hayatta konuştuğumuz dilden yazmaya çalışıyoruz. Ben genelde öyle yazmaya çalışıyorum. Daha doğrusu yazdırıyor diyelim. İlham perisi öyle söylüyor. Biz de öyle yapıyoruz yani. Ama öyle yani. Beşiktaşlıyım ama iyi Beşiktaşlıyım yani. Bunu söyleyeyim tekrar. Sporlarınız nasıl oldu? Sporla yani futbol oynuyordum. Bayağı bir ara verdik. Şimdi arkadaşlar bazen çağırıyorlar, gidiyorum. İyi ping-pong oynamaya çalışıyorum, masa tenisi. Onu yapmaya çalışıyoruz. Çay alalım. Sohbete girmişken çay. Benim çayım var ya. Değerli izleyenler, Bandırma Gazeteciler Cemiyeti'nin Cemiyet Günleri kapsamında düzenlediğimiz bir etkinliğin daha sonuna geldik. Konuğumuz Bandırma Orman İşletme Müdürü Sayın Taner Nişancı'ydı. Kendisini göreve gelişinin 1. yılında çalışmaları hakkında bilgi aldık. Neler planlıyorlar? Bu konular hakkında kendisi bize bilgi verdi. Yeni bir toplantıda, yeni konuğumuzda sizlerle olmak dileğiyle. Hoşçakalın.